Hello guys, good evening. Camp bitor te evening walk berai ase, Chumukedima te. Aru camp bitor te ghas khan bishi dangor dangor ase, jaga khan bi bishi sundor ase. Sundor jaga dikhai dibo. Ghas khan ena thaka karne hawa pani bishi bhal pai etu jaga te. Wow, bishi sundor ase. Wow, sabi. Hawa khan mara toh. Ghas khan dangor dangor bishi thaka karne hawa bishi bhal pai toh. Ghas khan sabi bishi dangor dangor ase. Dimapur te enaka thakibo koina bhabna bi kura nai. Hoile bi bishi bhal ase. Aru ground te bi sabi manu khan bishi evening te morning te ena jama kuri na kheli thake taikhan. Wah, Naga jat hoile bi utu kucho pata ke sabi. Rasta osor te bi ghas dangor dangor ena thake. Ghas bi bishi dangor dangor ase. Cross wala, upor wala la. Aiya, etu jaga toh bhal ase de, ghas khan bishi thaka karne. Etu toh shortcut jala rasta ase. Dukan te aise juice lobole. Etia shortcut rasta te berai ase moi toh. Rasta bishi ase. Opor te ja laga, aru sita ja laga, aru niche te nama laga rasta bishi ase. Etia toh buhi kena hawa olop khabo. Ekla berai thakishe. Etu jaga te toh gorom hi nai. Etu jaga para ghor te jai jabole bi mon nai. Rampam kha ke bishi khushi pai hoile bi ekla para kha toh interest nai. Sathi khan logote khai interest ase. Manu khan bishi jama kurina khili ase takhan. Ase etu. Manu khan bi jogging berai ase. Etia toh ghurai ase moi. Ghor pungji jaise etia toh. Bacha khan toh boi ase. Takhan bi hawa bisari ase ola toh.